Shawng nnan Karai Kasang chyeju bai shakawn ai. Ndai ahkying aten ladaw laman gaw, anhte chyeju dum poi lamang ni hte Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ahkying ten laman rai nga ai. Anhte ni chyeju dum ai lamang hpe ahkyak tawn nna, hpa rai galaw a ta? Ndai lam hpe anhte ni myit yu na matu re ai. Ahkyak ai lam n tsun shi yang, chyeju dum ai ngu ai a lachyum hpe anhte ni shawng myit dum ra na hku re ai. Chyeju dum ai ngu hpa rai ta? Anhte shinggyim masha ni gaw kalang nang n myit mata ai lam ni du pru wa ai. Du pru wa yang, ndai n myit mata lam gaw, tinang a matu grai manu dawdan n lu ai kabu hpa rai wa yang, anhte ni grai chyeju dum ga ai, myit dik ga ai. Dai hte maren, anhte shinggyim masha ni a n dang di lu ai amu bungli ni law law nga ai re. Ndai zawn re lam ni hpe dang di lu ai amu bungli galaw ya ai Karai Kasang gaw anhte hpe ahkying dan shagu jaw ya hpe ma anhte ni myit dum mai hku re ai. Shani shana nhtoi jan, ndai zawn re lamu marang ni hpe Karai Kasang gaw anhte hpe hpan hpajang tawn da ya ai. Ndai lam ni hpe anhte ni myit dum wa shaloi, Karai Kasang hpe chyeju dum na matu mai nga ai. Rai gaw, ndai lam ni mahkra hte gaw chyeju dum ai lam re ai. Anhte shinggyim masha shada pyi naw, langai ngai kumhpaw kumhpa shagrau sha-a hkat ai aten hta, chyeju kaba sai law ngu ai chyeju dum ai lam ni tsun chye ga ai. Chyeju dum ai lam hpe n chye tsun yang, ndai shinggyim arawn alai hpaji n chye ngu na pyi, anhte shinggyim masha kaw pyi masat chye ga ai re. Bai na, ndai lam hte seng nna, Chyum laika kaw ma lang hte lang tsun da ai. Anhte dai ni chyeju dum poi lamang ni galaw ai, hpa rai galaw a ta? Ndai hte bai anhte myit yu wa ga. Chyum laika gaw Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai lam hpe, ga shaka tawn da ai, ga tawn da ai lam ni grai naw hkra nga hpe mu lu ai. Shakawn Kungdawn 106 kaji 1 kaw wa yu ga. Yehowa hpe shakawn kungdawn mu, Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, chyeju dum mu, shi a chyeju htani htana e a nga nga ai. Bai na ndai hte maren sha, Shakawn Kungdawn 107 kaji 1, Shakawn Kungdawn 111 kaji 1, Shakawn Kungdawn 118 kaji 29, ndai ni hpe wa hti yu yang ma, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn mai nga ai, Yehowa gaw mai kaja nga ai lam re majaw, shi hpe chyeju dum mu ngu nna, ndai Chyum laika gaw grai law hkra, alang hte alang tsun tawn da lam hpe mu lu ai. Rai gaw, Karai Kasang gaw htani htana agrin nga ai Karai re ai, htani htana anhte hpe chyeju jaw ya nga ai Karai re ai ngu hpe wa myit dum lu ai. Bai nna, Hkawhkam Labau Laika 1, daw kaba 16 kaji 34 kaw yu shaloi, ndai chyeju dum ai lam hpe galaw ra lam ndai kaw mu mada lu ai. Bai na, 1 Htesaloni daw kaba 15 kaji 17 kaw na 18, n sim n sa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Ndai Htesaloni 1 daw kaba 15, kaji 15 kaw na 18 hpe wa yu ai shaloi, anhte Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai Hkristan hpung masha ni yawng gaw, asak hkrung ai ten hta karum shingtau mayu ai myit rawng ra ai, bai na, kabu gara ai myit ni ahkying ten shagu hkam la lu ai ni rai ra ai, rawng ra ai, bai na, hpa galaw ting, galaw ai bungli mahkra hpe akyu hpyi let, asak hkrung let, galaw ra lam hpe anhte ni mu mada lu ai. Aten shagu, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ra lam ni hpe ma mu lu ai. Karai Kasang hpe hpa majaw chyeju dum ra a ta ngu hpe bai anhte wa yu shaloi, Shakawn Kungdawn 136 kaji 3 gaw, Madu ni a Madu hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai, da. Madu ni a Madu hpe shakawn kungdawn lu na matu, Karai Kasang gaw mungkan ga nnan dat kaw na, anhte si htum mat na shani hkyingden du hkra, anhte mungkan ga mahkra hpe shi gaw hpan hpajang da ai Karai re ai, htani htana grin nga na Karai re ai, chyeju ngu ai hpe ahkying den shagu anhte hpe ginlen ya lu ai Karai re ai, ndai lam hpe wa myit dum lu ai. Shi hpe chyeju n dum yang n mai nga lam hpe ma anhte ni wa mu mada lu hku re ai. Bai na anhte ni chyeju dum lamang ni galaw wa dan hta, ndai chyeju dum ai hte shakawn ai lam, praise ngu ai shakawn ai lam galaw ra. Chyeju dum ai lam gaw anhte a shakawn kungdawn ai nsen ni lawm ra ai. Rai gaw, anhte ni a Karai Kasang hpe shakawn let nawku ai lam ni hta ahpa dang n mai galaw lam hpe ma wa mu mada lu ai. Rai gaw, anhte ni myit kata kaw na hkam sha let htawng madun mayu ai lam hpe galaw wa yang, anhte ni a shamu shamawt malut dingsawt nawku daw jau lam mahkra hte gaw, Karai Kasang ra tsaw sharawng ai lam byin taw ai kun? Karai Kasang gaw anhte a galaw magam bungli hpe kaja nan hkap la taw sai kun? Anhte a shagu hkungga hpe kaja nan Karai Kasang gaw myit dik sai kun? Ndai lam hpe wa dinglik mai hku re ai. Karai Kasang nan kaja hkap la ai ngu ai hpe wa myit dum ai shaloi, ndai hkap la lu na matu bungli galaw wa ai. Ndai bungli galaw na matu hkyen wa shaloi, ndai chyeju dum ai lamang hpe gara ten hta jawm galaw na ta, anhte myit dum lu na matu re ai. Ahkying aten ngu na hta anhte ni, ndai October shata, November shata hta n re ai. Anhte ahkying ten shagu Karai Kasang hpe chyeju dum mai ai lam, anhte ni myit dum lu na matu re ai. Bai na anhte shinggyim masha gaw, shani shana ahkying ten shagu asak hkrung ai ten hta, Karai Kasang kaw na chyeju gaw aten shagu lu la ai ni re. Aten shagu lu la ai ni re majaw, ndai lu la ai ahkying ten hpe chyeju dum ai lam hpe ma mai galaw ai. Bai na, anhte shinggyim masha, lu su ai matsan ai ngu ai nga ai. Lu su ai ni ma chyeju shakawn ai zawn, matsan ai ni mung grau na chyeju shakawn ra ai. Ngai matsan ai law nga di, chyeju shakawn ai lam hpe n galaw yang, grau matsan ai de mai du wa ai. Dai majaw, chyeju shakawn ai bungli hpe anhte ni lu su matsan n ginhka ai sha, yawng jawm galaw shakut lu na matu ma anhte ni myit dum lu na matu re ai. Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam n nga magang, anhte hta e yawm ai lam law wa magang re ai. Chyeju dum ai lam galaw magang, anhte hta e lu wa magang, su wa magang, chyeju grau grau hkam la wa magang sha re ai. Ma kasha langai, kanu hkritung kaw na shangai shaprat wa shaloi, ma ndai hkrap ngu hkrap ngoi hte shangai shaprat wa shaloi, kanu kawa tai ai ni kabu ra ai. Anhte ma ndai shangai shaloi n hkrap di, kanu hkritung kaw na shangai shaprat wa yang, anhte ni a matu tsang hpa langai re. Ndai zawn re, kashu kasha shangai shaprat ai shaloi, kalang ta Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam galaw mai hku re ai. Bai na, ndai chyeju dum ai lamang ni hpe gara shara ni hkan mai galaw a ta? Karai Kasang hpe chyeju shakawn lu na matu, gara shara kaw ma mai ngu hta, galaw ai shara, chyeju dum ai hkungga nawng ai shara gaw, san seng ra ai, chyoi pra ra ai, htap htuk manu ra ai, ndai nawku jawng kaw sha ngu ma n re, nawku jawng kaw rai yang kau hkrak ai ngu hpe wa myit dum ai. Bai na, nta hkan, tum nta ni ai zan ai jinghku jingyu ni hte rau sha rai na, rau jawm hpawng de let mai nawku mai ai. Ndai lam ni gaw chyeju dum ai hkungga hpe atsawm sha galaw ai lam re ai. Rai yang gaw, ndai chyeju dum ai magam bungli ni hpe anhte ni gara hku galaw na? Anhte langai hkrai mai nawku ai zawn, manaw manang, uhpung uhpawng ni hte rau jawm chyeju shakawn ga law ngu di, rau jawm wu wu di di rai jawm galaw nga ga ai re. Anhte Wunpawng myu sha ni hpe e, Karai Kasang gaw madum sumhpa grai law hka jaw da ai. Ndai ni hte ma anhte ni Karai Kasang hpe nawku daw jau mai nga ai. Bai na, grau hkrak ai, byawng ngawn ai mahku nsen ni hte Karai Kasang hpe shakawn mai nga ai. Grau hkrak ai ga shakawp ni hte Karai Kasang hpe shakawn shagrau mai nga ai hku re ai. Ndai lam ni gaw, anhte shinggyim masha ni kaw na Karai Kasang hpe hkungga nawng let galaw ai, shakawn ai, shagrau ai, chyeju dum ai, masat masa galaw ai lam re ai. Bai na, anhte ndai chyeju dum ai magam bungli galaw shaloi, myit pyaw na matu ma ahkyak ai. Myit pyaw yang she bungli galaw yang masan sa ai, awng tang ai. Myit n ngwi n pyaw hte bungli galaw yang, galaw lam mahkra hte gaw kaman lila sha tai wa ai re ai. Dai majaw dai ni, anhte hpung masha ni, anhte nang ngai gaw, tinang sak jaw dat ai shagu hkungga gaw, kaja nan ajet re ai kun, Karai Kasang hkap la lu ai shagu hkungga re ai kun ngu hpe bai myit dum ai hku re ai. Bai na, tinang jaw dat ai shagu hkungga gaw, tsawm htap ai shagu hkungga re ai kun, kaja dik ai shagu hkungga re ai kun, myit masin grau lawang kata kaw na sharawng shara myit hte Karai Kasang hpe jaw ai hkungga re ai kun, chyeju dum ai magam bungli galaw wa dan hta myit dum lu na matu gaw, Karai Kasang man hta anhte chyeju dum ai lamang galaw ai shaloi, ndai lamang a matu Karai Kasang gaw kaja nan hkap la taw sai kun, Karai Kasang kaja nan ndai magam bungli hpe e, anhte a shagu hkungga hpe e hkap la ya ai kun, ndai lam ni hpe wa myit dum rai nna, ra rawng ai lam ni hpe jahpring tsup let, lani hte lani anhte a galaw magam bungli gaw matang tsaw ra ai, Karai Kasang ra ai maga de anhte ni lani hte lani sit shang wa ra ai. Lai wa sai ten hta n lu galaw ai magam bungli ni, lai wa sai ten hta chyeju dum ai magam bungli ni hta e n lu galaw ai lam ni law law nga, ndai lam ni hpe anhte ni hpring tsup wa hkra, gara hku galaw mat wa na, ngu ai lam ni hpe myit dum let nna, dai ni Karai Kasang e, chyeju dum ai law, ngu ai ga baw hku na, Karai Kasang man hta sit shang yang, ndai lam mahkra hte gaw, anhte kamsham ai hpung masha ni yawng hkra hte gaw, chyeju ngu ai hpe hkam la lu na re ai. Dai majaw, anhte nu wa ni, shani shana, lu na, sha na, pu na, hpun na, ra n rawng hkra, Karai Kasang gaw jahkrum tsup ya ai, chye lang ya nga ai, shaman ya nga ai hpe myit dum let nna, chyeju dum ai ahkying ten ladaw laman hta anhte kabu gara hte, Karai Kasang hpe chyeju dum ai ngu hku na, sharawng shara ai myit hte, nawku daw jau sit shang let, kabu gara sa wa ga law, ngu na, Karai Kasang a mungga hte ndai ram mi n-gun jaw hku re ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.